Buenos días, queridos jóvenes, queridas familias. Durante esta semana, específicamente el día jueves, celebraremos a nuestra patrona de Chile, a nuestra protectora, a la Virgen del Carmen. Y eso nos invita a pensar también en características de la Madre, de nuestra Madre, de María. Nos ponemos en presencia del Señor, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Junto a la cruz de Jesús estaba su madre, la hermana de su madre María, esposa de Cleofás, y María de Magdala. Jesús, al ver a la madre y junto a ella el discípulo que más quería, le dijo: «Mujer, ahí tienes a tu hijo». Después dijo al discípulo: «Ahí tienes a tu madre». Desde ese momento el discípulo se la llevó a su casa. Palabra de Dios, te alabamos, Señor. En esta lectura vemos un gesto de Jesús profundo, un gesto de amor profundo cuando nos entrega a su madre, y en otras palabras nos dice: tienes en quién confiar, en una madre que es atenta, que está siempre atenta a cada uno de los pasos de las personas que la rodean. Por ejemplo, en las bodas de Caná estuvo atenta cuando le faltaba el vino. Por otro lado, vemos a una madre que estuvo siempre presente en cada uno de los signos de su hijo, presente en sus palabras, presente en sus signos, y todo ello lo guardó en el corazón. Y por otro lado, vemos a una madre proactiva que toma la determinación de visitar a su prima Isabel. Probablemente vemos esas características, esa presencia de María en muchas personas que tú conoces, en una amiga, en alguien de tu familia muy cercano, y yo te invito a pensar en esas características, en la atención, en esas personas que están presentes siempre en tu vida, en personas que se enorgullecen de ti cuando a ti te va bien, y también pensar en aquellas personas que te ayudan a tomar decisiones. Pensando en esas personas, te invitamos a ofrecerlas al Señor. Pero también en este momento en que celebramos a nuestra Virgen del Carmen, te invitamos a pensar en todas tus intenciones, tanto personales, las que están en lo profundo de tu corazón, y también pensar en las personas cercanas que te rodean, en Chile, en nuestro país, y también en el mundo, porque somos todos hijos de un mismo Dios. Y con ese espíritu te invito a ofrecer esta oración de todo corazón. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Y con ese mismo espíritu, con esas mismas ganas también, te invitamos a rezarle a nuestra Virgen cantando. Virgen del Carmen bella, Madre del Salvador, de tus amantes hijos, oye el cantar de amor. De tus amantes hijos, oye el cantar de amor. Dios te salve María, del Carmen bella flor, estrella que nos guías hacia el sol del Señor, estrella que nos guías hacia el sol del Señor. Virgen del Carmen, Reina de Chile, salva a tu pueblo que clama a ti. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. San Juan Bosco, ruega por nosotros. Que tengan una excelente semana, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Que les vaya muy bien.